Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu waliyyus salihin. Syahadatan narju biha an-najata yaumiddin. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين ورحمة الله تبارك وتعالى للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وشفاء من كل داء. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين. ثم أما بعد. Alhamdulillah, puja dan puji syukur selalu dan senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat taufik yang Allah karuniakan kepada kita malam hari ini bisa melangkahkan kaki menuju masjid ini untuk bersama-sama melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan setiap langkah kaki yang kita langkahkan dicatat sebagai kebaikan yang Allah lipat gandakan pahalanya di sisinya. Dan juga mudah-mudahan setiap langkah tersebut menjadi sebab derajat dan kedudukan kita di sisi Allah ditinggikan dan diangkat oleh Allah Jalla wa'ala. Juga mudah-mudahan setiap langkah itu menjadi sebab dosa-dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memberikan taufiknya kepada kita semua untuk istiqamah melakukan amal-amal saleh dan kebaikan, dan juga untuk melangkahkan kaki ke tempat-tempat yang Allah ridhai. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam mudah-mudahan selalu Allah curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga-keluarga beliau, para sahabat beliau, orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, orang-orang yang selalu istiqamah menjalankan sunnah-sunnah beliau sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan Allah Jalla wa'ala memasukkan kita semua ke dalam golongan mereka. Amin ya rabbal alamin. Jemaah salat fardu maghrib yang mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, melanjutkan kembali kajian kita kitab Al-Kabair yang ditulis oleh Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Uthman bin Qaymaz Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Kita masih membahas tentang dosa besar yang ke-28, yaitu dosa memakan harta haram dan juga mencari harta haram dengan cara apapun. Pada pertemuan sebelumnya Al-Imam Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala di akhir pertemuan kita pada pekan yang telah lalu, kita menukil apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala daripada seorang ulama yang bernama Al-Imam Yusuf bin Asbat rahimahullahu ta'ala, di mana beliau ini menyampaikan bahwasanya apabila seseorang sedang melakukan ibadah atau akan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita tahu bersama bahwa di saat seorang hamba ingin melakukan ibadah atau sedang melakukan ibadah, maka pasti ada upaya-upaya setan untuk mewaswasi, mengganggu orang yang sedang beribadah itu
supaya dia lalai dalam ibadahnya, supaya dia tidak khusyuk dalam melaksanakan ibadahnya. Nah, Imam Yusuf bin Asbat rahim para prajuritnya, setan akan mengatakan kepada para anak buah kikuan setan, unzuru min aina mat'amuhu, inggite sebelum ketuh mempauyuh arep ketuh untuk mewaswasi seseorang itu dalam melakukan ibadahnya, terlebih dahulu periksa makanan orang yang hendak melakukan ibadah itu. Inggite kikuan raja setan itu adalah makanan yang buruk, makanan yang diperoleh dengan harta yang haram, dibeli dengan harta yang haram. Maka kikuan rajan setan tun atau kepala setaya berceruman mara anak buah hati, da'u, biarkan ia beribadah. Meda usah uyuh-uyuh ketuh mengganggu lagi beribadahin. Ketuh parai behelo mengganggu ia. Ketuh parai behelo, libur behelo mewaswasi uluh nang model ete. Apabila pakinaya atau nang ingkinaya atau makanaya diperoleh dari harta yang haram, maka tidak usah gangguin. Da'uhu yat'ab wa yajtahid, biarkan ia capek sendiri dan biarkan ia bersungguh-sungguh berhimat bebanaran beribadah kikuan raja setan de. Qad kafakum nafsuhu, cukup ketuh mida usaham untuk mengganggu gamaha ia mampauyu are pasuranga. Hantamein inna ijtihadahu, karena sesungguhnya kesungguhan seseorang yang makanannya haram dalam beribadah, khusyuk sekalipun dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hendak mengganggu uluh nang beribadah ngite ahelo. Uluh nang hendak beribadah tun bakweh sumber makananya. Kalau halal hanyar ia berhimat mengganggu ketika si hamba te beribadah. Ingganggu ihawi alalai, iwas-wasa oleh setan. Berhimat bebanaran pokok hampir cara supaya si hamba nang makanaya halal tun, nang makanaya halal tun ketika ia beribadah teh khusyuk nihau, lalai ia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi apabila si hamba teh makanaya haram, maka parai setan mengganggu parai. Dan ia menceruman mara anak buah mida usah ketuh mempoyuh arepen mengganggu hantamein hantam nang kuman harta haram walaupun ia beribadah ete kulan itahja kekuan setan 4 hari, maka mida usah uyuh mengganggu dan mewaswasain. Hantamein ibadah mida ada gunanya cak, mida ada manfaat cak, mida inerima Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, makanya Al-Imam Adz-Dzahabi kemudian melanjutkan, qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qad ruwiya fi hadits anna malakan ala baitil maqdis yunadi kulla yawmin wa kulla laylatin man akala haraman lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adlan. As-sarfu an-nafilah wal ad. Jadi malaikatun tugasa selalu mengkeriak, mengahau dan menyampaikan sesuatu setiap malam, handau hamalim. Nang inceruman oleh malaikat nang ada si hunjun Baitul Maqdis sunah kikuaya man akala haraman, barang siapa lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adlan, maka tidak akan diterima oleh Allah dari orang yang memakan yang haram itu sarfan. Apa itu sarfan? Ibadah sunnah. Wala adlan, dan tidak akan diterima darinya ibadah wajib. Mida denang inerima hi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu malaikat khusus inyoho hi Allah Subhanahu wa ta'ala untuk meneriaki seperti itu tadi. Aweh nang kuman haram mida inirimahi Allahin dari ibadah sunnah dan ibadah wajib. Handau sama ite ya mengkeriak, hamalem sama ite ya berseru.
supaya melihi makanan yang haram atau pekerjaan yang haram atau cara memperoleh harta yang haram. Hantam menjadi sia-sialah ibadah. Mungkin khusyuk beribadah, khusyuk benar sembahyang, tetapi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Main maka khusyuk karena memang tidak diganggu dan tidak diwaswasi oleh setan tadi. Yang dikatakan oleh Imam Yusuf bin Asbat seperti itu. Jadi tidak diterima ibadah sunnah, tidak diterima ibadah wajib, menjadi sia-sia sendiri ya. Menjadi sia-sia. Wa qala Abdullah ibn al-Mubarak, la an arudda dirhaman min syubhatin ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi mi'ati alfin wa mi'ah. Berkata Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, ikuan Sayyidina Abdullah ibn al-Mubarak, aku mengembalikan 1 dirham yang syubhat, yang samar hukumah. Tidak jelasin halal haram lagi syubhat. Entah itu halalkah atau haramkah. 1 dirham duit, 1 dirham uang ikuan Sayyidina Abdullah ibn al-Mubarak, aku kembalikan, yang mana 1 dirham itu syubhat, tidak jelas halal haramnya, itu lebih aku sukai daripada aku bersedekah 100.000 dirham. 100.000 dirham. Artinya memang lebih baik melulian nang syubhatun. Hantam kalaupun seandainya bersedekah arek bebanaran sedekah, tetapi harta ya tanah haram, tidak jadi pahalain. Tidak jadi pahalain karena Allah la yaqbalu illa tayyiban. Allah tidak menerima kecuali yang baik. Keleh melulian ije dirham yang syubhat te, melulian mara empu ya atau mara uluh nang memiliki 1 dirham itu tadi, atau midak menduan ije dirham yang syubhat tenaen ikuan beliau. Datuh ete pahala daripada bersedekah midak memudah ke area tapi dari harta yang midak jelas atau bahkan dari harta yang haram, karena tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa jaa'a 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man hajja bimalin haram faqala labbaik qala malakun la labbaika wala sa'daik hajjuka mardudun alaik. Telah datang dan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, kikuan Rasulullah, man hajja bimalin haram, barang siapa yang pergi haji atau berangkat haji dengan harta yang haram, ulak haji dengan duit haram, mengumpulan duita dari pekerjaan haram, akan hapa tulak haji. Faqal, lalu orang yang berangkat haji dengan harta haram tadi mengatakan labbaik Allahumma labbaik, membaca talbiyah. Talbiyah itu kan artinya aku penuhi panggilanmu ya Allah. Baca itu kan Rasulullah SAW. Tapi tulak karena maimbit harta haram atau mahapa harta haram, biaya haji ya tenah. Sampai sekali mengucapkan talbiyah labbaik Allahumma labbaik, maka langsung disahut oleh malaikat. Disahut oleh malaikat, ikon malaikat, la labbaik wala sa'daik. Ucapan labbaik itu tidak diterima ikon malaikat, tidak diterima. Mbahite ikon malaikat hajjuka mardudun alaik, hajimu tertolak. Langsung kontan imbah ia mengucapkan labbaik Allahumma labbaik, ikon malaikat mida ada labbaikanin, hajinmu mida inirima ya Allah, hajimu inolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mida nerima ya Allah haji ya dengan harta yang haram. Ada riwayat-riwayat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan tidak diterimanya ibadah orang-orang yang memakan harta haram. Maka perlu hati-hati betul itu. Perlu hati-hati betul, inyeleksi bebujur, imperhatian behimat nang tame marak nyame marak tenain itu. Warawal Imam Ahmad fi musnadihi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ishtara thawban bi 10 darahim
wa fi thamanihi dirhamun min haram lam yaqbalillahu lahu salatan ma dama alaihi. Dan diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala di dalam kitab Musnad beliau, Musnad Imam Ahmad, kitab hadis, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah bersabda, kikon Rasulullah, man ishtara thawban bi 'asharati darahim, barang siapa yang membeli pakaian dengan harga 10 dirham, duit luh batu, kalau itah misalnya 100.000 regan pakai ya. Iku Rasulullah, barang siapa yang membeli pakaian dengan harga 10 dirham, wa fi thamanihi, dan di harganya itu, di harga pakaian tadi, si huang duit nang 10 dirham dan lagi kon Rasulullah, dirhamun min haram, ada ije dirham nang haram. Atau duit rupiah itah misalnya 100.000 regan baju ya. Dari 100.000 teh 90.000 halal, ada 10.000 haram. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yaqbalillahu lahu salatan, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala salatnya. Mida inrima ya Allah Subhanahu wa taala in sembahyang. Madama alaihi, selama dia memakai pakaian itu. Pakaian nang milih ya. Dengan duit nang si duit teh rupa ada isut nang haram. Berapa rupiah kah? Kalau ini contohan itah 100.000 rupa 10.000 rupiah haram, 90.000 ya halal. Milih ya nang 100.000 teh marak pakaian imbita sembahyang ikut Nabi alaihi salatu wasalam, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala salatnya. Tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sembahyang. Wa qala Wahb bin al-Wardi, law qumta qiyamas sariyah ma nafa'aka hatta tanzura ma yadkhulu batnaka ahlalun am haram. Dan berkata Al-Imam Wahab Ibn al-Wardi, ikhwan beliau, seandainya engkau berdiri seperti berdirinya sebuah tihang, tejik bebenaran, mending tak mida ada gere kalaluin saking khusyuk ya sembahyang, mida ada gere kalaluin. Kikuan beliau, engkau berdiri seperti berdirinya sebuah tihang, manafa'aka, maka ibadahmu yang seperti itu tadi tidak bermanfaat bagimu. Tidak bermanfaat bagimu hatta tanzura, sampai engkau memperhatikan ma yadkhulu batnak, apa yang masuk ke dalam perutmu. Ahalalun am haram, apakah yang masuk ke perutmu itu halal atau haram. Khusyuk bebenaran rupa tidak memudah ke khusyuk ya. Cuman nang tame marah huang tenainya haram, walaupun khusyuk bebenaran ikon Al-Imam Wahab Ibn al-Wardi, mida ada manfaatain ibadah nang itu. Mida ada manfaatain. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dan Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata, kikuan sahabat Nabi Sayyidina Abdullah bin Abbas, la yaqbalullahu salata mri'in wa fi jawfihi haram hatta yatuba ila Allah taala minhu. Kata Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Allah tidak akan menerima salat seseorang sedangkan di dalam rongga badannya, di dalam rongga perutnya itu ada yang haram, sampai dia bertaubat dari yang haram itu. Sampai bertaubat sembahyang amida inerimahi Allah Subhanahu wa taala. Aku yare itu mida inerimahi Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Sufyan ats-Tsauri, man anfaqa al-harama fi at-ta'ah kaman tahhara ath-thawba bil baul was-thawbu la yutahhiruhu illa al-ma' wadh-dhanbu la yukaffiruhu illa al-halal. Berkata Sayyiduna al-Imam Sufyan ats-Tsauri rahimahullahu taala. Imam Sufyan ats-Tsauri mengatakan, ikon beliau, man anfaqal harama fit ta'ah, barang siapa yang menginfakkan yang haram dalam ketaatan. Duit haram inyedakah ya marak masjid, inyedakah ya membangun pesantren. Duit haram ilwaya akan zakat. Duit haram imbita tulak haji, dan melakukan ibadah-ibadah lainnya, ketaatan-ketaatan lainnya. Kikon Sayyidina Imam Sufyan ats-Tsauri rahimahullah taala
aweh nang meluaan harta nang haram akan melakukan ketaatan, aweh nang menginfakkan harta yang haram akan melakukan ibadah, etete perumpamaan yang ikon beliau kaman tahhara thawba bil baul, seperti seseorang yang membersihkan dan mensucikan pakaiannya dengan air kencing. Harapan bayi bersih. Baju nitah inapas apa kahit, mida harapan berasihin. Malah tambah najis. Sama ete aja konsen dinal Imam Sufyan ats-Tsauri, uluh nang harta yang nang haram teh iinfak kaya akan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan memperasih baju, memperasih tapih, memperasih pakaian, mahapa banyun kahit, mida harapan berasihin. Berarti ibadah nang dilakukan dengan harta haram tena, entah ete infak kah, sedekah kah, zakat kah, hendai bahasa sedekah jariyah kah dan yang lainnya, meda inerima hi Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan uluh nang memperasih pakaian dengan air kencing. Wathaubu, dan pakaian itu ikon beliau la yutahhiruhu illal ma', tidak dapat disucikan kecuali dengan air yang suci, dengan air yang bersih. Namun mahapa banyun kahit menapas tapih baju mida harapan berasihin. Sama ete ja uluh nang meluaan harta nang haram akan melakukan ketaatan, mida harapan inerimahi Allah Subhanahu wa taala. Wadzambu, dan dosa la yukaffiruhu illal halal, itu tidak dapat ditebus kecuali dengan yang halal. Mikihai ya ada nang berpikir sama ete. Gamaham kuaya usaha angkut haram, bajual narkoba, bajual minuman keras, obat-obatan misalnya. Kareh inyadakahan ku duitah, mara masjid at-taqwa gitu ya. Mida harapan berasihin. Kalau pang berasih mbien sama dengan menapas tapi baju apa kahit. Mida berasihin. Nah itu. Jadi dosa gimana beliau tidak dapat ditebus kecuali dengan yang halal. Kecuali dengan yang halal. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, dan berkata Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Kikuan Sayyidina Umar, kunna nada'u tis'ata a'syaril halal makhafatal wuqu'i fil haram. Dulu kata Sayyidina Umar, kami meninggalkan 9/10 yang halal. 9/10 harta halal ilihi iki. Mida induan iki ni kon Sayyidina Umar hantamein makhafatal wuqu' fil haram, khawatir mikeh terjerumus marak nang haram. Jelas-jelas halal tapi hantam miceh, hantam khawatir berbuah tidak terjerumus marak nang haram ikon Sayyidina Umar, maka 9/10 ilihi kihbi. Duan ije mah berarti dari nang halal te oleh para sahabat bihin. Takut terjerumus marak nang haram. Namun katun mida berpikir am halal kah haram kah, yang penting rekening are isia tenai bensuh anak sawi kuman. Makanya memang ingabaran oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati 'alan nasi zaman, akan datang suatu masa pada manusia, ikut Rasulullah, la yubalil mar'u min aina akhadal mal, seseorang tidak lagi peduli dari mana dia mengambil harta, aminal halali aminal haram, apakah dari yang halal atau dari yang haram, tidak peduli. Dan zamai ametun Sayyidina Umar ini kan sahabat Rasulullah, inilah gambaran zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miceh babanaran kareh kisah Sayyidina Abu Bakar nang waktu Jumat nyampai yang kalau si khutbah nyampai oleh Al-Imam Adz-Dzahabi. Maka di zaman Nabi belum ada, bahkan yang betul-betul yang jelas-jelas halal saja mereka tinggalkan 9/10-nya, takut kalau terjatuh ke yang haram, saking hati-hatinya. Wa an Ka'b bin Ujrah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. Dari Sayyidina Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, kikon beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, Rasulullah SAW bersabda, kikon Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam, la yadkhulul jannata, tidak masuk surga, jasadun, jasad atau tubuh, ghudhiya bil haram, yang dibesarkan dengan harta haram. Hati-hati menengok kuman anak sawi. Kalau dari harta yang haram, maka ini ancaman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Dan tentu nang menengah ete karete mempertanggungjawab aja di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan bertanggungjawab ya berat, bertanggungjawab ya berat. Rasulullah mengatakan tidak masuk surga jasad yang besar tumbuh dengan harta yang haram. Badan nang tumbuh dengan harta nang haram mida tame surga ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Zaid bin Arqam qala kana li Abi Bakrin ghulamun yukhriju lahul kharaj ay qad katabahu ala malin wa kana yaji'uhu kulla yaumin bi kharajihi. Diriwayatkan oleh Sayyidina Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, beliau berkata, kikuan beliau Sayyidina Abu Bakar itu memiliki seorang budak atau hamba sahaya. Nah, Sayyidina Abu Bakar itu maina hamba sahaya atau budak. Yang mana si budak ini setiap hari memberikan harta kepada Sayyidina Abu Bakar untuk membebaskan dirinya. Jadi si huang perbudakan bihin zaman batuh teh budak teh macam-macam. Ada budak alqin, budak murni, ada budak mudabbar, ada muba'ab, ada ummul walad, ada mukatab. Mukatab tun adalah seorang budak nang begawi menggau duit untuk membebasan dan memerdekakan arepa suranga dari tuayah. Nah itu nang terjadi dengan budak Sayyidina Abu Bakar tuh. Jadi ada perjanjian dalam dua budak si budak tuh mandau begawi si luar menggau duit, dan duit tete inenga yang marah Sayyidina Abu Bakar akan hapa membebasan arepah menjadi uluh nang merdeka. Nah si budak ini kata beliau setiap hari datang kepada Sayyidina Abu Bakar memberikan bayaran untuk membebaskan dirinya, dan Sayyidina Abu Bakar memiliki kebiasaan fayas'aluhu min aina ataita biha. Sayyidina Abu Bakar itu selalu menanyai si budak tadi. Iwan Sayyidina Abu Bakar setiap kali budak tun menengan duit bakueh. Jadi pertanyaan beliau selalu semete. Itu bentuk kehati-hatian beliau. Sayyidina Umar nak kita menyampaikan macam itu. Kemudian Sayyidina Abu Bakar setiap kali si budak beliau tun dumah maintan duit, menengan duit, inseka bakueh duit tun. Bekueh harta tun diinsek beliau terus setiap andau. Fa in radiyahu akalahu. Apabila Sayyidina Abu Bakar ini ridha terhadap jawab ya, duit itu duit bagus bi, harta ya harta nang halal bi, akalahu, maka diambil dan dimakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Duan beliau bi duit teh bayaran tanah. Wa illa, tapi kalau beliau tidak ridha, tarakahu, beliau tinggalkan. Dan dua ya. Beda induan hi Sayyidina Abu Bakarin. Qal faja'ahu dzata lailatin bi ta'amin wa kana Abu Bakrin sha'iman fa akala minhu luqmatan wa nasiya an yas'alahu. Hingga pada suatu malam si budak ini kembali membawa harta makanan. Inengaya marah Sayyidina Abu Bakar akan menebus arepatin inengaya marah Sayyidina Abu Bakar, dan kebetulan Sayyidina Abu Bakar handawati puasa. Puasa. Lalu dimakan langsung, tidak sempet beinsek sama biasa yen. Ingkinan oleh Sayyidina Abu Bakar langsung satu suap. Ini suap ingkinan beliau. Wa nasiya an yas'alahu, dan Sayyidina Abu Bakar tadi lupa bertanya seperti kebiasaan beliau sebelumnya beinsek dari kue. Tsumma qala lahu, lalu si budak tun berceruman marah Sayyidina Abu Bakar, min aina ji'ta bihadza, atau Sayyidina Abu Bakar bertanya kepada si budak tadi, min aina ji'ta bihadza, dari mana engkau datang membawa harta atau makanan ini. Bakueh ikon Sayyidina Abu Bakar, sekali itu hanya insek beliau tapi jadi ingkinan beliau. Jadi ingkinan Sayyidina Abu Bakar. Lalu ikon budaka, kuntu takahantu li unasin bil jahiliyah wa ma kuntu uhsinul kihanah atau kahanah illa anni khada'tuhum. Kikwaya ikon budak kata kulana, wahai tuan, melakukan praktek perdukunan, menjadi dukun untuk orang-orang jahiliyah, orang musyrik. Sebujura kula tun humbui dukun nang aslien. Nah dua ente dosa berdukun kemudian mengeramput uluh dan menipu lain dukun sebujura en. Illa anni khada'tuhum, aku menipu mereka. Faqala Abu Bakar, lalu kikuan Sayyidina Abu Bakar, uffil laka, celaka engkau.
Ikhwan Sayyidina Abu Bakar, kita tuhlikuni, engkau hampir saja membinasakanku. Jadi tekinan beliau. Rupa harta nak boleh menipu, boleh berdukun. Ikhwan Sayyidina Abu Bakar, engkau tuh hendak mencelakaan aku dan membinasaan aku. Thumma adkhala yadahu fi fih. Kemudian Sayyidina Abu Bakar memasukkan tangannya ke mulut beliau, mengoreknya apa lenge. Ngorek. Maksudnya hendak meluaan nang jadi tetame huang tenain beliau am. Hendak melua ya. Telanjur tame marah huang tenai. Faja'ala yataqayya'u wa la yakhruj. Lalu imuntaan beliau midah hendak meluain, ngorek apa lagi, midah hendak meluain. Kikuan uluh berceruman marah beliau, innaha la takhruj illa bil ma'. Dia tidak akan keluar kecuali dengan air, hapa banyu wahai Sayyidina Abu Bakar. Fada'a bima'in, lalu beliau meminta air, minta diambilkan air. Faja'ala yashrab, lalu beliau minum dari air tersebut. Wa yataqayya'u, dan beliau berusaha lagi untuk memuntahkan makanan tadi. Berhimat benar beliau tuh hendak meluaya. Hatta qa'a kulla syai'in fi batnih, sampai akhirnya beliau betul-betul memuntahkan semua makanan yang tadi beliau masukkan ke dalam perutnya. Muntahan beliau sendiri ya. Dimuntahkan semuanya. Faqila lahu yarhamukallah, kullu hadha kullu hadha min ajli hadhihi al-luqmah. Lalu ada nang beinsek, mudah-mudahan Allah merahmati engkau. Apakah semua ini hanya gara-gara satu suap itu saja? Sampai sama itu wahai Sayyidina Abu Bakar, ikon uluh nang beinsek te. Lalu jawab Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu wa ardhah, "Law lam takhruj illa ma'a nafsi la akhrajtuha." Seandainya makanan ini tidak bisa keluar, yang satu suap tadi tidak bisa keluar ke kawan beliau, kecuali harus keluar bersamaan dengan meninggalnya aku atau keluarnya rohku dari jasadku, maka akan aku lakukan, kata Sayyidina Abu Bakar. Kalau sampai mati pun ya aku meluan itu, maka akan aku lakukan. Beda peduliin ya aku mati, ikon Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu wardah, asal makanan itu belua dari tenainku. Allahu akbar. Hati-hati betul. Tetamian nang haram mijik suap. Beliau sampai mati pun ikon Sayyidina Abu Bakar, aku harus berusaha untuk mengeluarkannya. Hantamein kikuan beliau, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, karena sesungguhnya aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kikuan Nabi, kullu jasadin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Setiap jasad, setiap tubuh yang tumbuh dari yang haram, maka neraka adalah tempat yang paling pantas untuknya, walau ije suap. Sayyidina Abu Bakar sampai melakukan itu, beliau mengeluarkan satu suap makanan haram dari beliau tadi. Fa khasyitu, maka aku takut kepada Sayyidina Abu Bakar, an yanbuta bidzalika fi jasadi, bahwa jasadku tumbuh dengan satu suap makanan haram tadi. Aku takut sekali, kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu wa ardhah. Qala al-ulama rahimahumullahu taala. Para ulama mengatakan, beliau kemudian menyebutkan contoh-contoh atau beberapa contoh harta yang haram atau cara mengusahakan harta yang haram. Kikuan para ulama berkata, wa yadkhulu fi hadzal bab, masuk ke dalam pembahasan ini makan harta haram tadi, al-makkas, pekerjaan al-makkas, yaitu orang yang menarik uang dari orang lain, berlaku duit dengan uluh lain, secara paksa. Itu dijelaskan sebelum memakkas tun adalah uluh nang menduan harta uluh lain atau menarik harta uluh lain, berlaku duit dengan uluh lain dengan cara memaksa, dengan cara yang zalim. Ete duita kikon beliau harta yang adalah harta haram. Wal khain, orang yang khianat, diberikan jabatan kemudian dia menyalahgunakan jabatan, berbuat khianat dengan jabatan, lalu kulihan harta dari perbuatan khianat dapat duit dari perbuatan khianat maka itu harta haram jagoan beliau. Wa as-sariq, menakau, uluh nang menakau kecak harta hasil takau
harta hasil curi ya, menduan hain uluh lain secara sembunyi-sembunyi, maka itu harta haram cak gikuan beliau. Wa akilur riba, termasuk orang yang memakan riba, kuman riba. Wa mukilahu, atau orang yang mewakilkannya, uluh nang mewakil ya. Wa akilu malil yatim, termasuk juga harta haram itu adalah orang yang memakan harta anak yatim. Wa syahiduz zur, orang yang memberikan kesaksian yang dusta, kesaksian palsu. Itu termasuk kalau ia dapat duit dari menengah kesaksian yang tidak bujur, duit haram. Dan ingkinanya berarti ingkinan harta haram. Wa man ista'ara syai'an fajahadahu. Begitu juga termasuk orang yang mendapatkan harta dengan cara yang haram adalah orang yang meminjam sesuatu dari orang lain lalu dia mengingkarinya, meminjam satuan uluh ketika inagih loh nyuluh membuli ya kikuaya hayungku lain hayun uluhin, padahal ia minjam barang uluh atau berutang duit dengan uluh, ketika inagih loh kikuaya beda pigiannya aku berutang dengan ikau, itu duit haram, duit haram. Wa akilur rishwah, begitu juga termasuk orang yang memakan harta haram adalah orang yang memakan uang hasil suap atau hasil menyogok. Itu kita kuman harta haram, termasuk ancaman-ancaman yang disebutkan. Begitu juga wa munqisul kaili wal wazn, seorang pedagang yang mengurangi takaran dan timbangan. Beja jual ingurang timbang ya, ingurang takar ya. Duit hasil beja jualan nang samete na etete harta haram. Nang kalau ingkinan ancamanya yang kita sebutkan dan disebutkan oleh Al-Imam Adz-Dzahabi. Begitu juga kikuan beliau, wa man ba'a syai'an fihi 'aibun faghattah. Orang yang menjual sesuatu yang mana sesuatu itu di situ ada aib, ada cacat tapi inya hukaya cacat baja jualan sesuatu itu cacat. Tapi beda cerumai en mara uluh nang memilih bahwa si hete ada cacat. Maka duit teh ikuan beliau termasuk haram. Kalau ingkinan berarti mengkinan harta haram. Begitu juga wal muqamir, orang yang berjudi. Berjudi. Lomba Agustusan. Kalau ada judi ya, maka hasilnya haram. Hasilnya adalah harta haram. Kalau ingkinan berarti kuman yang haram. Wasahir, tukang sihir, dukun, hasil menjadi dukun. Hasil menjadi tukang sihir. Are luh beta tambah rumah marak dukun dek. Maka duit dukun haram. Duit itu adalah duit haram. Begitu juga wazaniyatu, seorang perempuan yang menjual dirinya, pezina atau pelacur. Hasil melacur itu haram. Inanya berarti mungkinan duit haram. Mungkinan duit haram. Waman ba'a hurran fa'akala thamanahu, atau termasuk juga orang yang menjual orang yang merdeka lalu dia memakan harganya, menjual manusia maksudnya. Kan are jak katun deh. Uluh injualah mara uluh lain. Nah itu hasil penjualannya adalah harta haram. Harta haram. Kemudian yang terakhir ikhwan beliau, ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala yu'ta yaumal qiyamati bi unasin ma'ahum minal hasanati ka'amthali jabali tihamah hatta idza ji'a bihim ja'alaha Allahu haba'an manthura thumma yuqdhafu bihim fin nar faqil ya Rasulullah kaifa dhalik qal kanu yusallun wa yasumun wa yuzakkun wa yahujjun ghaira annahum kanu idza urida lahum syai'un minal haram akhadhuhu fa ahbatallahu a'malahum. Diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, kikuan Nabi, didatangkan pada hari kiamat kelak beberapa orang
yang mana beberapa orang ini memiliki kebaikan seperti Gunung Tihamah antara Arab Saudi dengan Yaman. Ada sikani daerah area Tihamah. Sikani hari gunung-gunung. Agikuan beliau pada hari kiamat nanti didatangkan beberapa orang yang kebaikan mereka itu sangat amat banyak sekali, seperti Gunung Tihamah. Sakin area. Hatta idza ji'a bihim, sehingga ketika dibawa orang-orang itu, didatangkan mereka ke hadapan Allah Subhanahu wa taala, ja'alahallahu haba'an mansura. Ternyata Allah jadikan kebaikan mereka yang sebesar Gunung Tihamah itu tadi, Allah jadikan debu yang berterbangan. Ya Allah, mida memudah kedatuh gunung teh. Kebaikan kedatuhan Gunung Tihamah dana ternyata tidak ada nilai yang hadapan Allah pada hari kiamat. Seberataan teh hanya menjadi debu yang berhamburan, debu yang berterbangan. Tsumma yuqdhafu bihim finnar, lalu mereka dilemparkan ke dalam api neraka. Padahal kebaikan ya are, dilemparkan ke dalam api neraka. Faqil, lalu ada yang bertanya kepada Nabi dari para sahabat beliau, ya Rasulullah, kaifa dzalik? Wahai Rasulullah, bagaimana yang demikian itu? Kok bisa demikian? Banyak pahala lalu jadi debu dilemparkan ke dalam neraka. Kehampir tahu sama itu wahai Rasulullah ikon para sahabat. Lalu beliau berkata, beliau bersabda ikon Nabi, kanu yusallun, mereka itu banyak salatnya. Wa yasumun, mereka itu banyak berpuasa. Wa yuzakkun, menunaikan zakat. Wa yahujjun, melaksanakan ibadah haji mereka. Ghaira annahum kanu idza urida lahum syai'un minal haram, akan tetapi mereka dulu di dunia apabila ditawarkan untuk mereka sesuatu yang haram, akhaduh, mereka juga mengambilnya. Mereka mengambil sesuatu yang haram yang ditawarkan kepada mereka itu, fa ahbatallahu a'malahum, lalu Allah Subhanahu wa taala membatalkan amal-amal soleh mereka gara-gara harta haram yang ditawarkan lalu diambil dan disambut oleh mereka. Batal sembahyang, batal puasa ya, batal zakat, batal haji ya. Jadi pahala nang kedatuhan Gunung Tihamah tena mida jadi nenek-nenek, jadi dabu nang bahamburan budas ulu ya ilemparan ya Allah Subhanahu wa taala ke dalam api neraka. Wa an ba'dis salihin annahu ru'ya ba'da mautihi fil manam, dan diriwayatkan dari sebahagian orang saleh bahwasanya beliau ini setelah meninggal dilihat oleh seseorang di dalam mimpi. Jadi ada salah seorang orang soleh tuh meninggal dunia, lalu ada uluh nang terumpak dengan beliau si huang nupi. Faqila lahu, lalu ditanyalah si orang soleh ini, ma fa'alallahu bika, apa yang Allah lakukan denganmu, apa yang kau dapatkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kekuatan orang soleh itu qala khairan, kebaikan, aku dapatkan kebaikan. Ghaira anni mahbusun 'anil jannah, tetapi yakutun lagi tatahan gitu ya mida kawatami surgain, lagi tatahan mida kawatami surgain hantamein bi ibratin ista'artuha, karena satu jarum yang pernah aku pinjam, falam aruddaha, dan belum aku kembalikan. Ya Allah, orang soleh kemudian meminjam satu jarum, belum sempat dikembalikan lalu meninggal. Kikuan beliau mahbusun 'anil jannah, terhalang, tertahan, tidak bisa masuk surga. Tidak bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Fa nas'alullaha taala al-'afwa wal 'afiyah, maka kita meminta kepada Allah kikuan beliau maaf dan ampunannya, wat taufik, dan kita meminta taufik dari Allah Subhanahu wa taala lima yuhibbu wa yarda, untuk melakukan amal-amal yang dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita Allah jauhkan dari harta-harta haram, dan Allah beri taufik kita untuk mengusahakan harta hanya dengan cara-cara yang Allah halalkan. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.